järgnevalt vaatleme korra pärast kolmnurkset püramiidi. Selle püramiidi põhitahuks on võrdkülgne kolmnurk. Joonisel paremal. Kui üks põhiservadest on A, siis on ka ülejäänud põhiservad A-d. Ning näete, selle kolmnurga kõrgus on ühtlasi ka siis püramiidi põhjakõrguseks ja tähistame selle lõigu hetkelt C-ga. Nüüd arvestame sellega, et tegemist on võrdkülgse kolmnurgaga ning arvutame siis välja eraldi põhjapindala. Kolmnurga pindala alus korda kõrgus jagatud kahega, A korda C jagatud kahega ja selle C väärtuse me saame nüüd välja arvutada niiviisi, et kasutame täisnurkse kolmnurga trigonomeetriat. Vastas kaated jagatud hüpotenuusiga on nurga siinus. C jagatud A-ga on siinus 60 kraadi. Ehk ruutjoon 3 jagatud 2-ga. Ning avaldades C. Algul avaldame 2 C-d. On siis A korda ruutjur 3 ja C väärtus ise võrdub siis A korda ruutjur 3 jagatud 2-ga. Ning asendades C kolmnurga pindala valemisse saame me teada, et selle püramiidi põhjapindala saab leida sellise lihtsa valemiga nagu A ruut korda ruutjur 3 jagatud 4-ga. Mis ongi ühtlasi siis võrdkülgse kolmnurga pindala arvutamise valemiks. Seda valemit on kasulik peas teada, et siis ei pea iga kord hakkama uuesti avaldama pindala valemit, aga võib ka seda niiviisi teha, nagu me äsja tegime. Nüüd vaadake, tegemist on ju näete kolmnurga mediaaniga lõik C poolitab külje A ja mediaani omadus on siis selline, et tipu poole jääb sellest mediaanist alati 2 kolmandikku ja aluse poole 1 kolmandik. Nimelt kõik kolm mediaani, nagu te ka jooniselt näete, lõikuvad alati ühes punktis. Ja seda me peame kolmnurkse püramiidiga seotud ülesannete lahendamisel alati arvestama. Külgpindala avaldamine. Kuna külgtahkus on kolm tükki, siis me peame võtma 3 korda A korda M jagatud 2-ga. Ja M on siis külgtahu kõrgus ehk püramiidi apoteem. Ja ruumala. Ruumala valem on täpselt sama nagu eelmisel juhtudel. 1 kolmandik põhjapindala korda kõrgus. Ja kuna põhjapindala on meil avaldatud, siis me saame 1 kolmandik korda A ruut korda ruutjur 3 jagatud 4-ga. Ja korrutame selle tulemuse veel H-ga, ehk siis selle püramiidi kõrgusega. Ülesandes on meil antud põhiserv, mille pikkus on 10 cm ning püramiidi kõrgus on 20 cm. Nii et märgime ka joonisele juurde. Põhiserva pikkus on 10 cm ja püramiidi kõrgus 20 cm. Ning me peame leidma täispindala ja ruumala täpse väärtuse, mis tähendab nüüd siis seda meie jaoks, et kõik ruutjuured, kui me neid välja arvutada täpselt ei saa, peab sisse jätma,
see teeb natukene ülesande lahendamise keerukamaks, kuid meie arvude juures ei ole see väga hull. Nii et põhjapindala on meil A ruut korda ruut juur 3 katud 4. Ja kuna A on meil 10 cm, siis me saame kohe põhjapindala leida. Ning tulemuseks on 25 ruut juur 3 ruut cm. Ja nüüd ongi see koht, kus me taskuarvutit kasutada ei saa. Ei saa ruut juur 3 lähisväärtust võtta, kuna tahetakse täpset vastust. Nüüd külgpindala leidmiseks on meil vaja siis arvutada välja eelnevalt põhjaks oleva võrdkülgse kolmnurga kõrgus. Ja selle me võime avaldada ka siis kolmnurga pindala kaudu, kuna pindala on A korda C jagatud 2 ja meil pindala on teada. Ning külg A on samuti teada. Siis ainukeseks otsitavaks suuruseks on põhjaks oleva kolmnurga kõrgus, C. A korda C võrde põhiomadus järgi on siis 50 ruut juur 3. Asendades A arvuga 10, saame me C väärtuse 5 korda ruut juur 3. Ja mõõtühikud me märgime ikka sulgudesse, kuna eelnevas võrduse vasakutes pooltes näete, ei ole meil ühikud märgitud, järelikult me ei saa ka lõppvastusesse ühikud märkida. Tähistame ühe kolmandiku sellest lõigust C nüüd X-iga ning kasutame Pythagorase teoreemi. Kõigepealt avaldame siis lõigu x, see on siis 5 korda ruut juur 3 katud 3. Ja Pythagorase teoreemi järgi näete kaatetite ruutude summa on võrdne hüpotenuusi ruuduga, ehk siis h ruut plus x ruut on võrdne m ruuduga. M ruut on võrdne ja kuna meil h on 20, siis 20 ruut on 400 ja 5 korda ruut juur 3, kolmandikku, võtame ruutu, 5 ruut on 25, 3 ruut juur 3 ruut on 3 ja 3 ruut on 9. Nii et 400-le liidame 25 kolmandikku ja kokku saame siis peale murdude liitmist 1225 kolmandikku. 1225 on hea arv meie jaoks, me saame sellest võtta täpse ruut juure. Nii et m-i väärtus tuleb meil 35 jagatud ruut juur 3. Kuna ruut juure võtmisel murrust tuleb võtta ruut juur nii lugejast kui nimetajast eraldi. Ja nüüd oleme leidnud püramiidi apoteemi ning saame alustada siis külgpindala arvutamist. Külgpindala on kolme külgtahu pindala, nii et külgtahud on loomulikult kõik võrdsed. 3 korda A korda M jagatud 2. Kolm korda
A-väärtus on meil 10 sentimeetrit. M on meil 35 jagatud ruutür 3-ga. Ja jagatud veel 2-ga. Ning teemegi arvutused. 10 ja 2 loomulikult saame taandada. Kõik need arvutused võite oma taskuarvutiga kaasa teha, siis on lihtne veenduda, et siin tehtud arvutused peavad paika. Ja tulemuseks saame 525 jagatud ruutür 3 ruutsentimeetrit. Liites nüüd põhjapindala ja külgpindala, saame täispindala. Põhjapindala on meil 25 ruutür 3. Ja sellele me peame juurde liitma siis 525 jagatud ruutür 3. Tegemist on jällegi murdude liitmisega ja siin tuleb siis ühiseks nimetaks ruutjuur 3. Nii et te võite need arvutused siin nüüd ise korralikult siis ära teha. Meie anname ainult lõppvastuse. Ei hakka seda liitmise tehet siin pikalt läbi tegema. Nii et selle püramiidi täispindal on 600 jagatud ruutjuur 3 ruutsentimeetrit. Ja nagu varem sai öeldud, hiljem õpime ka selgeks selle, kuidas me saame ruutjuurest muru nimetas vabaneda. Ruumala. 1/3 põhjapindala korda kõrgus ja asendame põhjapindala ja kõrguse leitud väärtustega. Saame siis 1/3 korda 25 ruutjuur 3 ja korrutame püramiidi kõrgusega, mis on 20. Siis saame tulemuseks 500 korda ruutjuur 3 jagatud 3-ga ruumalühikut ja ruumalühikuks on meil hetkel kuub sentimeeter, nii et oleme leidnud siis ruumala. Täispindala on meil leitud. Näete, põhjapindala leidsime ning leidsime ka külgpindala. Nende liitmisel saime täispindala. Ning arvutasime ka ruumala. Võtame vaatluse alla korrapärase kuusnurkse püramiidi. Nii nagu nimi ütleb, on selle püramiidi põhjaks korrapärane kuusnurk. Ja kui püramiidi põhiserv on A, siis loomulikult on selle kuusnurga kõik servad võrdsed siis A-ga. Aga siin me arvestame asjaolu, et korrapärane kuusnurk koosneb kuuest võrdkülgsest kolmnurgast. Ja kuna me täna juba oleme lahendanud ülesandeid võrdkülgse kolmnurga kohta, tegemist oli siis siin korrapärase kolmnurkse püramiidi juhtumiga, siis me saame kõiki varasema tulemusi ka siin kasutada. Nii et meil on tarvis kõigepealt leida ühe kolmnurga pindala sellest korrapärasest kuusnurgast A ruut korda ruutjuur 3 kattud 4-ga. Ja seda valemit me uuesti siin ei tuleta. See on ühe väikese kolmnurga pindala. Ja kui me hakkame arvutama nüüd püramiidi põhjapindala, siis me selle ühe kolmnurga pindala korrutame 6-ga.
Ja tulemuseks saame 3 korda a ruut korda ruut üle 3 jagatud 2. Täispindala arvutamiseks me peame põhjapindalale, mille me just äsja siin avaldasime, juurde liitma siis 6 külgtahu pindala, ehk 6 korda a korda m, m on siis püramiidapoteem, jagatud 2. No loomulikult selle 6 ja 2 me saame ka taandada. Nii et täispindala on siis põhjapindala pluss 3 korda põhiserv korda püramiidi apoteem. Ja püramiidi ruumala valem on ikka muutumatu. 1 kolmandik põhjapindala korda kõrgus. Püramiidi kõrgus on siis traditsiooniliselt ikka H. Ja me saame ruumala valemi kirjutada siis kujul 1 kolmandik. Asendame põhjapindala siis. Nüüd me peame vaatama, et me kirjutame õigesti, et me ei võta kogemata kolmnurga pindala valemit, vaid ikka võtame juba siis püramiidi põhja, ehk siis korrapärase kuusnurga pindala. Kolmed taanduvad. Neid me loomulikult siin maha tõmmata ei tohi, aga peast taandada võib küll. Ja tulemuseks saame a ruut korda ruutjuur 3 korda h ja jagatud 2. Ja vaatame üht ülesannet korrapärase kuusnurkse püramiidi kohta, kui põhiserv on antud ja kõrgus on antud. Et leiame täispindala ja ruumala. Täispindala on põhjapindala pluss külgpindala. Ja alustamegi põhjapindala arvutamisega. 6 korda. Ühe väikese kolmnurga pindala, a ruut korda ruutjuur 3 jagatud 4. Ja tulemuseks saame 216 korda ruutjuur 3 ruut sentimeetrit. Nüüd hakkame leidma külgpindala, aga selleks me peame leidma kõigepealt siis põhjas asuva väikese kolmnurga kõrguse, mille me siin täisime tähega X. Ja kasutades täisnurkse kolmnurga trigonomeetriat me saame, et x jagatud a on siinus 60 kraadi, ehk vastaskaatet jagatud hüpotenuusiga on siis loomulikult siinus. Ja tulemuseks me saame, et lõigu x pikkus on siis 6 korda ruutjuur 3 sentimeetrit. Nüüd kasutades Pythagorase teoreemi, kaatetite ruutude summa on võrdne hüpotenuusi ruuduga. Hüpotenuusiks on meil lõik m. Saame mis kirjutada, et m ruut on h ruut plus x ruut. Kuna h on meil teada ja x on ka teada, siis me saame välja arvutada m väärtuse.
korrutise ruutu võtmisel tuleb mõlemad tegurid võtta ruutu, nii et kuue ruut on 36 ja ruutul kolme ruut on 3. Ja tulemuseks saame 208. Ja emi väärtus on ruut juur 208. Ja sentimeetrit. Ruut juur 208 on võimalik natukene lihtsustada. Nimelt me võime siin jagada neljaga. Üks tegur on neli ja sealt saab võtta ruut juure, kuid me ei hakka siin asja olema keeruliseks, sest see ruut juure võtmine ei ole meie ülesandes praegu oluline. Ja leiame siis külgpindala 6 korda a korda m jagatud 2-ga, asendades kõik tähed arvudega. Saame me külgpindala väärtuseks 36. Korda ruutur 208, aga seda me sinna praegu hetkel ei kirjutanud. Ja paneme kirja siis täispindala, see on siis külgpindala pluss põhjapindala. Nii et kirjutasime küll põhjapindala seekord esimesena, aga liidetavate järjekord ole tähtis. Ja arvutades nüüd juba siis ligikaudselt, et võttes need ruutjuured tasku arvuti pealt, me saame siis täispindala ligikaudseks väärtuseks 893,3 ruutsentimeetrit. Ja leiame nüüd püramiidi ruumala 1/3 põhjapindala korda kõrgus. Põhjapindala väärtus on 216 ruutur 3 ja püramiidi kõrgus 10 cm. Me võime nüüd need ruutjuured asendada siin nende lähisväärtustega, kuna ülesandes on öeldud, et on vaja anda selle ülesande täpne väärtus, ehk siis ruumala ja pindala täpne väärtus, nii et me võime anda ligikaudsed väärtused. Kuid me ümardamisel peame ikka arvestama seda, et anname vastuse mõistliku täpsusega.